Volcanique, ça a été une bonne idée. Bertie, Maria-Linda Barros, notre présidente du président, directrice, je ne sais plus, directrice présidente, voilà, du Printemps des Poètes, qui nous a proposé là un thème à la fois très ouvert et en même temps qui dit quelque chose de la poésie au sens où elle jaillit du noyau, du profond, et que je pense que c'était quelque chose qui soulignait cet aspect qui sort fondamentalement du plus profond de soi dans le poème. Ensuite, qu'est-ce que c'est qu'un volcan? Alors, parce qu'évidemment, chacun après s'est amusé à le décliner comme il l'entendait. Un volcan, c'est l'imprévisible. Un coup, il est en train d'exploser, un coup, il est calme comme pas possible, et il a déposé sa lave et ses cendres qui ensemencent les terres, comme vous le savez, qui sont particulièrement fertiles. Donc, du coup, j'ai été obligé d'improviser à partir d'avant-hier soir. J'ai décidé d'alterner des poèmes calmes, si je puis dire, ou un peu plus intérieurs, avec des poèmes un peu plus volcaniques, au sens où ils sont plus éruptifs, plus dans la lancée, disons, du travail. Et puis, j'ai décidé aussi une autre chose, donc ils seront tantôt, donc je vais faire tantôt éruptifs, tantôt assoupis, en espérant ne pas vous endormir, bien sûr. Bon, donc je vais opter pour le tantôt. Et puis, j'ai aussi décidé, au dernier, puisque je n'étais plus accompagné, de me faire accompagner autrement. J'ai décidé que j'allais faire alterner la solitude de l'écriture des poètes, ce sont les livres de poèmes que j'ai publiés, avec le poète accompagné par du plasticien. Et d'autant plus que j'ai vu que dans le programme qu'il y avait cette année, Béatrice, vous aviez consacré pas mal de moments à des livres d'artistes. J'ai donc choisi 3 livres d'artistes. Voilà. Donc et puis aussi parce que, en fait, il n'y en a pas beaucoup en réalité, mais il y en a 2-3 d'entre vous qui m'ont déjà entendu, alors c'est pas la peine quand même de leur répéter toujours la même chose. Je vais quand même reprendre certains textes, les tubes, pas en télé. Voilà. Mais voilà, mais oui. Mais je vais alterner avec des choses que vous ne connaissez pas, de façon à ce qu'il n'y ait pas que ça soit quelque chose de un peu plus. Voilà. Alors, j'ai retenu 5 ouvrages. Et je tiens à dire encore quelque chose avant de commencer, c'est que c'est un choix pour moi qui devient de plus en plus difficile. D'abord parce que je commence à en avoir un paquet, à la fin ça encombre. Bon, non, c'est pas uniquement cela. C'est que j'ai beaucoup de mal à extraire des textes d'un ensemble. Parce que je n'écris jamais de poèmes séparés. Et je n'écris pas non plus de recueils. C'est-à-dire que je ne recueille pas les textes. Je fais des livres entiers. Et dont l'architecture, alors bien sûr qu'il y a des textes qui ont été avant, qui ont mûri, etc. Mais ce sont des livres. Ce qui pour moi est important pour moi. On ne peut pas dire que les recueils, voilà, dans ma propre conception, mon propre cheminement. Les textes qui sont, même s'il y en a certains qui ont été travaillés avant et qui mettent 10 ans à trouver leur place, ils sont totalement recomposés à partir du moment et retravaillés où ils sont mis à l'intérieur d'un livre. Et du coup, quand je sors des extraits, je massacre tout. Alors ça me plaît pas du tout. Ça ne me plaît pas, mais à quoi dire? Donc il faut se dire quelque chose, le prendre avec esprit, et se dire que nous on va faire, comme font les tasses de vin, on va faire des tasses de poèmes. C'est-à-dire qu'on va goûter un peu de chaque cru. Ça fait pas la bouteille entière, hein, mais ça permettra de goûter un petit peu. Alors qu'est-ce que j'ai choisi? Franchir, fait avec Lobé tout à l'heure, si vous voulez, vous pourrez regarder le travail graphique, parce que je le montrerai en même temps, je le montrerai tout à l'heure, le travail graphique avec Lobé qui s'appelle Franchir. Ensuite, je ferai de La mort des Javécomes, des extraits de La mort des Javécomes, ici. Ensuite, je ferai Paysage de cerveau, que vous avez là, qui a été fait donc avec Adrienne Hart. Allez sur son site, Adrienne Hart, c'est absolument magnifique, hein, ce qu'elle fait comme travail. Et Adrienne Hart, c'est l'autre nom, c'est le nom de plasticienne de Frédéric Wolf-Michaud. Donc elle est un peu là, en ce sens-là. Hein. Paysage de cerveau. Ensuite, maintenant, avec Germain Reuss, donc je ne ferai qu'un court extrait, parce que sinon on mourrait, elle fait 10 pages, ils vont me faire mourir quand même. Bon, donc, mais non, c'est un poème à dire en longueur, mais, ou alors je ferai que celui-là, c'est pas possible, c'est justement un poème de la coulée du volcan, voilà, hein, et donc il y a de la coulée, de l'éruption et des fragments, et des cendres, bien sûr. Ouvrir de bras et de pupilles, d'accueil et d'éveil, de connus et d'inconnus, sans clôture sur ce qui suit et précède, ouvrir maison, caveau, enclos, barrières, étables, poulailler, ouvrir au loup,
au chamois, à la poule, à tout ce qui trotte, galope, tournoie, se profile, musarde, afin qu'aucun pas ne mesure la marge. Ouvrir à ce qui fuit ou surgit, visible et invisible, affranchi de possible et d'impossible, à tout ce qui dehors comme dedans s'élance, sa peur, se terre, bondit, et que s'engouffre ce qui dévore, piétine, picore, nettoyant l'intime de sa poussière. Ouvrir au tourniquet des visages, à la bonne aventure, à l'épopée du savoir, au conte à pétrifier les ruisseaux, au cantat de la connaissance, à tout ce qui multiplie la surface simple et laisse accabler ensemble fable et certitude. Franchir corridor, tunnel et arcade à leurs deux embûches, silence et parole abouchés à la même nuit. Muselière d'arbres aux dents du ciel, sa bouche vorace dans le frileux des feuilles, tremblante à son immensité, tandis que ses numères de la chambre sont gris, le couvre-lit veiné de fil, les draps froissés de notre nuit, nos valises couchées comme des bêtes sous le bureau. Le jour raye la vitre d'un vol géométrique, puis se pose migrant, un pan de rien déployé vers son haut. Ferme la porte. Son existence sobre et serrée sur la nôtre, dans sa combustion, son inapprivoisé, son édification de l'envers invisible. Sur le perron s'asseyait la marmoune. Les vieilles, marmonnant fantômes convoqués par leurs mains tremblotantes. À la longue de l'éléphant vont toujours boire les vipères, mais la lumière sombre derrière la porte de la marmoune a disparu avec elle. Au profond du couloir, bruissait la voix. Son décalque de signes éparpillés. Reste dehors, fillette. Nul n'entre ici s'il ne s'est d'abord allégé de lui-même. Soulève comme autrefois le rideau de cretonne maroune, le calme de mon âme est rogné jusqu'à la corde. De l'arpent petit de mon histoire, il ne reste guère que le quart à parcourir. Je poserai le lait encore tiède du pis sur la première marche. Sur la seconde, une poignée de prunes. Redonne-moi la clé, maroune. J'ai oublié les mots et les gestes qui font cailler l'eau comme un sang frais. Ceux qui conjurent le mauvais sort et cautérisent les brûlures. Tant de mots sont entrés dans ma maison qu'elle en pépit autant que la volière du berger. Tant de mots se sont tus dans ma demeure qu'ils la tapissent de paille et de paix. Je reviens, maroune. Ce n'est pas cendre que je balaye d'un revers du poignet, mais le consumé de tout. Son parfum de pomme sûre à la poterne de la cave. Ouvrir d'angles et d'horizons, de lointains et de proches, sans barrage sur ce qui déboule et dévale, franchir, sans avidité ni angoisse, franchir, même le franchissement, et que croisse au soleil journalier, à la pluie et au vent, une herbe sans couture et sans limite. Ouvrir à ceux qui se rejoignent ou s'égarent, accessible et illusoire également hors de portée. Ouvrir à tout ce qui emporte le désir, loin de ses amarres et établi dans l'incertain et l'inachevé. Franchir, sans regret ni attente. Excusez-moi. Franchir, sans regret ni attente, l'incontinu de ce qui est et de ce qui n'est pas, et que naissent et meurent à l'air libre, l'éprouver comme le méconnu. Ouvrir à la tiédeur des corps, au déjeté de l'esprit, au danser éphémère de ce qui finit, à tout ce qui roule et déroule la spirale de peau et de mots qui s'étreignent. Franchir la porte basse, le chalet d'aiguille, les linteaux de transparence brillant de vive chair au pivot de l'esprit. Ouvrir de bras et de pupilles, d'accueil et d'éveil, de connus et d'inconnus, sans clôture sur ce qui suit et précède. Ouvrir maison, caveau, enclos, barrières, étables, poulailler. Ouvrir au loup, au chamois, à la poule, à tout ce qui trotte, galope, tournoie, se profile, musarde, afin qu'aucun pas ne mesure la marge. Ouvrir à ce qui fuit ou surgit, visible et invisible, affranchi de possible et d'impossible,
à tout ce qui dehors comme dedans s'élance, sa peur, se terre, bondit, et que s'engouffre ce qui dévore, piétine, picore, nettoyant l'intime de sa poussière. Ouvrir au tourniquet des visages, à la bonne aventure, à l'épopée du savoir, au conte à pétrifier les ruisseaux, au cantat de la connaissance, à tout ce qui multiplie la surface simple et laisse accabler ensemble fable et certitude. Franchir corridors, tunnels et arcades à leurs deux embûches, silence et parole abouchés à la même nuit. Muselière d'arbre aux dents du ciel, sa bouche vorace dans le frileux des feuilles, tremblante à son immensité, tandis que ses numères de la chambre sont gris, le couvre-lit veiné de fils, les draps froissés de notre nuit, nos valises couchées comme des bêtes sous le bureau. Le jour raye la vitre d'un vol géométrique, puis se pose migrant, un pan de rien déployé vers son haut. Ferme la porte. Son existence sobre et serrée sur la nôtre, dans sa combustion, son inapprivoisé, son édification de l'envers invisible. Sur le perron s'asseyait la marronne. Les vieilles, marmonnant fantômes convoqués par leurs mains tremblotantes. À la longue de l'éléphant vont toujours boire les vipères, mais la lumière sombre derrière la porte de la marronne a disparu avec elle. Au profond du couloir, bruissait la voix. Son décalque de signes éparpillés. Reste dehors, fillette. Nul n'entre ici s'il ne s'est d'abord allégé de lui-même. Soulève comme autrefois le rideau de cretonne maroune, le calme de mon âme est rogné jusqu'à la corde. De l'arpent petit de mon histoire, il ne reste guère que le quart à parcourir. Je poserai le lait encore tiède du pis sur la première marche. Sur la seconde, une poignée de prunes. Redonne-moi la clé, maroune. J'ai oublié les mots et les gestes qui font cailler l'eau comme un sang frais. Ceux qui conjurent le mauvais sort et cautérisent les brûlures. Tant de mots sont entrés dans ma maison qu'elle en pépit autant que la volière du verger. Tant de mots se sont tus dans ma demeure qu'ils la tapissent de paille et de paix. Je reviens, maroune. Ce n'est pas cendre que je balaye d'un revers du poignet, mais le consumé de tout. Son parfum de pomme sûre à la poterne de la cave. Ouvrir d'angles et d'horizons, de lointains et de proches, sans barrage sur ce qui déboule et dévale, franchir, sans avidité ni angoisse, franchir, même le franchissement, et que croisse au soleil journalier, à la pluie et au vent, une herbe sans couture et sans limite. Ouvrir à ceux qui se rejoignent ou s'égarent, accessible et illusoire également hors de portée. Ouvrir à tout ce qui emporte le désir, loin de ses amarres et établi dans l'incertain et l'inachevé. Franchir, sans regret. Des années, d'effondrement des polders de l'esprit, d'éboulement de l'esprit dans le naufrage des polders de l'esprit, de drainage des polders de l'esprit reconquis sur la marée de la folie de l'esprit, de colmatage du barré fissuré des polders de l'esprit, du barattage des marées des polders de l'esprit, de remplissage des frontières de la folie dans les polders de l'esprit, pour repousser la mer ininventée de la folie, fracassant les polders de l'esprit, la mer désassemblée de la folie, comme un couteau dans la pupille de l'esprit. Des années de récurage des lignes de la folie nichée dans les gisants de l'esprit, d'épandage de la folie dans la boue de la bouche des oranges de l'esprit, de curetage de l'excavation de l'esprit, de sombre la folie de l'esprit, des années, dans le lucide, le translucide ou transier de la folie, dans le haut-volte, le survolte de la folie, dans la raison électrique de la folie, comme une conscience, une résistance dernière des polders de l'esprit, la torche de la raison de la folie, sur la déraison de la folie. Au bout de tant d'années, de bricolage dans les soutes de la folie, de dépannage dans les rouages de la folie. Je connais d'expérience les disjoncteurs de la folie. Je suis familiarisé, acrobatiquement spécialisé
dans l'électricité de la folie. Je suis accoutumé, expérimentalement habitué à l'électricité de la folie, à l'électricité de l'eau dans l'océan noyé de la folie, à l'océanique inerte de la folie, où flotte la folie des fonds, comme l'ultime polder de l'esprit. Saleté du train, les chiottes puantes, bouchées des troncs, maculées de pistes et de graffitis, et un enfant d'une dizaine d'années accroupi tapant du pied gueulant « Oh putain, oh putain, oh putain, oh putain !» Dans le compartiment, même puanteur d'urine et de godasses, autour de vieilles tapis dans un coin, et l'odeur de pâté mêlée à celle de la sueur. Le gamin dit « Putain, ça pue, putain, ça pue, putain, ça pue, putain, ça pue !» Et la mère « Mais mon chéri, c'est du pâté, les gens mangent. Putain, ça pue, putain, ça pue, putain, ça pue. Tiens, mon chéri, on va plus loin. Putain, ouais, ça pue, putain, ouais, ça pue, putain, ouais, la grosse anglaise mange un sandwich au pâté en lisant un international best-seller. Les banquettes du compartiment sont crevées. Dehors, ciel céruléen, au couteau, et identiquement la mère. L'enfant, putain, ça pue, putain, ça pue, putain, ça pue. Allô, Anna-Marie, il y a un homme dans son portable. Anna-Marie, il y a Soledad, le bleu comme un cestin que nul ne regarde. Anna-Marie, il y a le sort, c'est Anna-Marie. Putain, merde, ça pue, l'enfant encore. Et l'homme, Anna-Marie, il y a des lamias vides, le wagon sans les chaussettes sales et l'entrecuisse. Sur la porte du compartiment, va te faire enculer, pédale, suce-moi la vie de connasse. Et l'enfant, putain, ça pue, putain, ça pue, putain, ça pue. La mère, mon chéri, viens, mon chéri. Sur la page de l'international best-seller, une femme écarte les jambes, l'anglaise enfuit la fente de son pouce. Anna-Marie, ta peau comme la nuit à peine devinée quand le soir tombe et que putain ça pue, putain ça pue, putain ça pue, l'enfant toujours. Et le ciel qui défile à l'envers dans le miroir, et égaux la mer et la vague de branches fouettées. Et cela, quand je le vois, c'est ma vie, plus jamais, qui aura lieu. Je me souviens alors, la détestation du langage. Finalement, ce n'était que cela, la peur dans la langue comme une échine pliée. Et 12 heures durant, je suis dans l'enfant, putain, on va te faire. La mère, la mort, merci. Je suis là et je dis, me voilà pleine de peine et de colère. Je dis, me voilà comme me présentant à des orbites vides. Moi ici, pleine de peine et de colère, en disant devenu quoi, devenu. Et en même temps présente ici. Me voilà moi ici, pleine de peine et de colère, vieillissant sous la dictée minime de la mort, et en même temps présente ici, à la vie. Me voilà moi ici, pleine de peine et de colère, fermée, enfermée, sans oreille pour entendre. Ici, en silence, murée, emmurée dans le silence, murée dans peine et colère, dans l'injuste de tout, sans cesse. Moi ici, pleine de peine et de colère, fermée, enfermée, avec plus d'oreilles pour rien, parce que pas d'oreilles nulle part pour entendre peine et colère, les miennes et les autres, murées, fermées, emmurées, pas d'oreilles jamais pour entendre comme il faudrait. Un long cri de peine et de colère, un très long cri de peine et de colère, pour entendre comme on ne peut. Alors moi ici, murée, emmurée, fermée, enfermée, pleine de peine et de colère, moi qui ai tant aimé, tant célébré ici, moi ici, je continue. Un peu de douceur quand même. La verticale du ciel, violente comme la Bible, tombe brutale sur les choses minimes et frémissant sous lui. Le trèfle rabougri, un carré de luzerne liquide, des gravillons effrités sur le talus de la route, et nous-mêmes accroupis à cueillir des fripes de pourpier. L'émotion et l'essentiel sont simples. Mais leur intrusion dans l'enveloppe de peau et de plis, leur dispersion dans la masse d'organes et les réseaux de nerfs les accouplent aux multiples et à solennité. Ils respirent pourtant un poumon de souffle sans jalousie. Cette tige sonore traversant la trachée désigne l'endroit précieux d'où je t'écoute. Dans des lambeaux d'averses et de brouillard, sentinelles dissoutes sous la lueur fanée des lampadaires, avec les bêtes menées de nuit en wagon d'abattage, leurs ombres grosses sur l'incliné du quai.
Pas deux oiseaux voient le temps au lit des tempes et leur percée soudaine busard sur le lièvre comme ils font sur sa proie en zigzag, convolant de plumes et de bec avec l'iris, en picorant la fleur de même nom. À piétiner, le chien se lasse. Idem, à l'addition d'oiseaux et d'oiseux impossibles, de là aussi leur regret, une véritable nostalgie durable à ce que restent les pupilles plantées à leur orbite sans lointain. À portée de prunelle, la brocante d'une vie, les cailles du siècle, leurs broderies précieuses et leurs haillons. Pas pressé, coude au comptoir, la tasse vide, vapeur d'eau indécise sur le miroir du bar, les tags répétitifs, comme un septentrion, mélancolique. La terre ouverte, ça lucarne. La terre ouverte, ça lucarne sur les galaxies, avec leurs escadrons lumineux vacillantes, leur clarté insécable, leur confusion de caillasses dispersées. Il n'y a rien à comprendre à partir de nous. À peine un balconnet donnant sur une cour, un point de vue de corbeille à papier. Pour l'infini, l'organe manque qui entend tâterer le sucre. Au plafond de la nuit girent les infatigables, fantômes du simple évanoui, du presque humain, couvrent dans la bouillie cosmique et perdent l'empilement de planètes. Au loin, arrêté de cet œil sans paupières, un tempo réversible égrène un décompte sans durée. Dans l'infime d'un instant, s'achève lui-même, une volée de brises sur la nuque levée vers les comètes, et la secousse, soudain, d'inexister. L'amitié des corps que je ne connais pas, entreaperçus par la fenêtre, sous la mandorle des lampes, sainteté accordée à leurs têtes anonymes. Tige écartée à l'échelle des méridiens, un compas à deux pointes épingle ensemble raversé sur la table les cartons de livraison, le bric-à-brac d'une existence, l'énigme d'une destinée, et fruits et fenouilles roulant contre le bois, avec l'hystérie de l'histoire. Son informe couché au bout de la percée qu'elle est censée creuser, comme étouffée au fond de chaque plastique imputescible, la tendresse, recroquevillée d'une parole fraternelle, ou sous les crânes, derrière le rideau qui les estompe, des visages raclés à l'os. C'est quoi ce nid de tôle et de rien où aboutit le pas qui bute de fatigue sous un échafaudage de poutrelles et d'acier? La fraise frise de nuages, en écharde renversée, leur transparence, où réfugier l'esprit de ravin et d'apic et d'une inaltérable absence, en haut des yeux tournés vers leur immaculé. Ici, sans bruit et sans pitié, ces morts contemplent le vieux guetteur, rivé à la tâche débonnaire des lettres alignées et compte son temps compté. Comme le criaillement inattendu d'un pan dans la ferraille fait une déchirure de sarrau. Plainte des oubliés, dans l'inouï des voies futures, le continent des vies happées dans l'univers. Passants pensifs, penchés, leurs pas pressés sous l'averse, leur silhouette, une onomatopée inconnue, leur ombre, une écriture effacée. Parapluie ouvert et coincé sous le coude, poignée chargée de sacs plastiques dans le gris d'une lumière chiche qui glisse par le trou de leurs mains et les laisse pendus à leur absence. Ils serrent leurs épaules, rabattent leurs capuches, multipliés de leurs doubles contreflous pour une moindre solitude, couvrent entre les omoplates, genoux osseux sous le pantalon mouillé, leur connaissance de l'appui, tout entière dans ce coin de tissu mouillé collé aux cuisses. Plante les pieds pleines de marches d'escalier, d'allées glissantes, de pentes de parking descendues reins arqués vers l'arrière, mains attardées au vent, et l'empreinte de leur semelle à côté de celle des moineaux. Espace d'entre-rien à seuil instable, comme où déraper des écrans le sans-contour de leur désassemblage, à cet effacement de l'eau, du sable, des nuages, de tout ce qui entre les cils insiste pour exister sur la rétine, l'esprit dépose son fardeau. La patine incertaine de la pensée et sa besace lourde d'inexaucé, l'étendue d'une seule trame, elle-même singulière et sans entour, dépit du vaste déblément, englobant la mer, le ciel et un crouton de côte dans l'unique d'une sensation nettoyée d'elle-même. Ce splendide non-lieu d'après l'humain, il croit à des mesures, emportant tout et nous, indifférents.
que des lames de mer lisses et coupantes dispensent avec mansuétude une ration illimitée dans l'émiettement d'un présent erratique, que l'enfermement, le ressassement convoque l'attention de l'œil rivé au cercle prosaïque de l'entour immédiat à un montrage unique et l'esprit à la conscience et l'idée de lui-même, que les hommes s'affrontent et s'étreignent dans l'immuable de l'ambivalence, qu'entre les dormeaux du portail, la toile d'araignée brasillant dans la lumière, le torse l'emporte sans l'en voir, que mots et muets s'entrelacent, au final comme à la racine d'un même mugissant, que s'expérimente au quotidien d'une chaise en posture d'attente, le grand vide décisif et durable, dans son épaisseur crémeuse d'être et de temps, sa mi souple de poumons pneumatiques, onctueux et ontologiques, que joie et effroi riment dans ma langue dérisoirement. Qu'un lever de soleil, son indiscrétion, dans la pénombre pudique d'une aurore bruneuse, crève comiquement le ciel en coque d'œuf mollet, la chanson jaune, que la vieille mort, toujours à l'œuvre, laboure inlassablement l'os du menton, son soc et ce qui creuse une gorge mutique, c'est maintenant tenu, ténu dans une main. Que linges et langues, plis et paroles, tissus et textes se joignent à leur identique origine fibreuse et fileuse, dans la parenté du vent, de la vie et du langage, leur tout mouvement de souffles et de liens, leur destinée arachnéenne, pareille à la nôtre, langée de langue, de linge et de liens. Qu'une bouffée humide, à odeur de sureau, sa visitation surgit de l'outre-temps, pense un court moment de son baume champêtre, les clés de la mémoire, qu'en bout de ciel, ces séquences distinctes se confondent à celles de la mer, comme au soudure du crâne, clairvoyance et aveuglement. Que des éperons de rire font éclater la bulle d'odus d'un soi depuis longtemps repu de lui-même, que l'axe et cratère arctique l'arche d'épée de carbone et de méthane, puant la pourriture d'une asphyxie planétaire, qu'un matin marchant allègrement vers son midi dans l'air opaque et son brossé de formes fugitives, célèbre le discontinu continu de la vie et sa splendeur supérativement à décriver, qu'il n'y a pas de contrat entre être et exister, leur divergence. C'est maintenant, main occupé à l'inventaire du présent, que tout participe lui-même tourniquet dans une nécessité hasardeuse et impérative, pattes, griffes, mains, vibrisses et autres poils, cuir, écorce et carapace, qu'un X rature et multiplie d'un même geste, paraphant discrètement paradoxe et contradiction d'une condition coniquante, qu'un point de fuite du regard, sa vue parcimonieuse, s'augmente d'une coupole de ciel dans une confusion des orbes et des ordres, que la farandole des il, elle, Yel, You et autres nous et vous, clignotent d'hospitalité accueillante à une humanité bigarrée, enfin lassée de se maudire et de s'amputer. Qu'un rose de carrelage et de baignoire quitte sa condition décorative vers une amplification imprévisible, à l'entier de l'aube, flottant conceptuel, comme au récipient de l'esprit son nom. Que méditer se tient au milieu, dans l'équilibre précaire d'un courage funambule et un entre-deux éphémère. Qu'une poignée d'ailes et de becs passe rageante au carreau de la fenêtre, son fouet de frise, dans l'étrangeté de lui de nous. C'est maintenant, tenant main de même main, que l'univers ne nous ressemble pas, défiguré à notre image. Que le treillis d'un balcon délayé dans le lointain par la lumière basse, le ferme d'une grille fripée en lèvres sous le sel, qu'une détermination drue et droite, sans visée ni contenu, résonne rituellement en réponse au trier du merle matin avec une équanimité monacale de Samouzen ou de règle bénédictine, qu'une braise crépuscule, brossée avec une sûreté de maître du clair-obscur, se greffe au labeur de la ruche lexicale dans un cousinage pompeux entre artifice et vérité. Que dans le vite-fait, vite-dit des désastres, la cupidité vorace et sa stupidité majestueuse, sa masse d'hippopotame affalée sur l'histoire, engloutissent des tranches de monde découpées en parts de gâteaux et en pincées de miettes. Que la diade des désirs et des drames, le tiers inclus, la spirale du Nautile et autres chiffres qui nous fondent, scandent rêveusement une songerie de guématrie ou de tétractise pythagoricienne, que l'horizon résume dans son fil de clarté le trait mince de chaque vie et son éclat unique. C'est maintenant, fuyant furtif entre les mains, que le compact des immeubles se dilue dans le délié gracile de l'air tremblé, leur bloc d'emprise et la nôtre dissous dans l'effervescence de la lumière, que le mixeur des écrans
malaxe pêle-mêle, virus, guerre, migrants.